Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ Севастополы фӕнд кӕнынц ӕфсӕддон базӕтӕ саразын. Ахуыр дзы кӕндзысты ӕфсӕддон-денджызон пъӕлицӕйӕгтыл. Уый та сӕм фехъусын кодта Уӕрӕсейы ӕфсӕддон пъӕлицӕйы разамонӕг Виталий Кох. Ахуыргӕнджытӕ чи уыдзысты, уый тыххӕй сӕрмагондӕй ӕрдзырдтой ӕфсӕддон пъӕлицӕйы дӕлхайӕдты ӕмбырды Севастополы. Денджызон пъӕлицӕйӕгтӕ ахуыр кӕнын разамынд фӕнд кӕны райдайын 2012 азы. Ахуыргӕнӕн базӕтӕ фӕзындзӕн алы флотӕн дӕр. Виталий Кохы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахуыргӕнӕн центртӕн хорз бындур ис Севастополы ӕфсӕддон училище ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы ахуырадон центры. Дзӕуджыхъӕуы ис хорз ахуыргӕнджытӕ, ӕппынфӕстаг дзы ис теорийы хуызы зонындзинӕдтӕ исынӕн хорз фадӕттӕ, бафтыдта Кох. В 2012 году было создано Денджызон пъӕлицӕ равзӕрд 2012 азы. Уӕд хъуыды кодтой, хъӕуы нӕ ӕви нӕ, зӕгъгӕ. Ацы аз сыл ӕххӕст кӕны авд азы. Уӕдӕй нырмӕ фидарӕй снысан ис, денджызон барадхъахъхъӕнджыты куыст дӕр ахсджиаг кӕй у, уый. Уӕрӕсейы хъахъхъӕныны министрадмӕ разынд хъӕппӕрис, цӕмӕй денджызон къордтӕн аразой фылдӕр цӕттӕгӕнӕн базӕтӕ.